Оша а кхетта, дий хьона, оша тхо чу мел бохуш болу тайпанаш, дий хьона, ду тхо хӀинца. Тхо хӀинца дистхила хьадаьхкина ду. Тхо цхьана тхан куьйгалхочо, цунна гонахь болчара цхьаммо гӀо аьлла даьхкина а дац кхузахь. Тхан тхайн лаамца даьхкина ду. Тхо муьлш ду дӀа а хаийта, тхайн некъ муха бу хаийта. Цу дехьа болуш болчу, дий хьона, гӀалгӀаш, дий хьона, оштхош дуьйцуш ду. Цхьаболчара, дий хьона, оштхош шаьш гӀалгӀа ду боху. Цхьаболчара, дий хьона, тхо нохчий дац, дий хьона, тхо отдельно къам ду бохуш дуьйцу. Тхо цӀена, дий хьона, нохчий ду, нохчий чу догӀуш долу, дий хьона, ийс тукхум санна, оштхой тукхум ду. Цу тукхум чуьра, дий хьона, хӀора тайпана нах бу кхузахь, хьалха болу тхьамданаш хьабаьхкина. И дӀахаийта а доккху тхо, и хьашт доцурш дийца а ма дийцахьара уьш, и дехьарнаш бу и дуьйцуш дерш, и къамелаш деш болуш, и гӀуллакх доцу къамелаш долуш. Делахь, дий хьона, тхан гӀандалой, дий хьона, меттиг, эс дехьа яьллаш яхьани 80% тхайн куьйгалхошна реза а хилла, Ӏаш ду тхо. ХӀара къамелаш уьш дан гӀерташ балахь, оштхой, дий хьона, мел Ӏаш болу цу гӀалгӀа махкахь мел болу оштхой, Ӏаш болу меттигаш, оштхой меттигаш ю уьш, нохчий меттигаш ю уьш. Нагахь санна шу реза доцуш хӀума дахь, оха тхайн оштхой, дий хьона, хьан тӀе а оьцур бу, Рамзан-Хьаьжас, дий хьона, шайн хьа а дуьйла, шайн махкана дола а де, охьаховша бохуш Ӏаш бу, хьаберзо лууш балахь, дий хьона, хьабахка лууш балахь, шайн латтанаш царна оштхой мел Ӏаш болу латтанаш, дий хьона, хьан седалла дойр ду. И сацам хир бу-кх тхан, Дала мукъалахь, тхан барт бу. Основной болуш болу оштхой, дий хьона, хӀокху Нохчийчохь Ӏаш бу. ХӀара барт и гӀо ца гӀерташ, хӀара гӀуллакх доцуш долу хӀумаш ца дуьйцуш, хӀора хӀара мел чу дуьйцуш долчун, дий хьона, цуьнгара жоп доьхур ду. Вай вежарий ду бахарх долуш дац хӀара, вежарий хеташ ца хилча даггара. Вай Эги-ЧӀож олуш йолу меттехь ду. ХӀара тхан дай баьхна, цхьана хенахь тхан дай баьхна меттиг ю. Со белхароша ву, тӀаккха кхузара дӀасабевлла бу Булгучев, Коригов, Фаргиев, Куртоев, Хашиев, Мериев бохуш, иштта тхан тайпана чу бохуш болу нах. Тхо Нохчийчохь Ӏаш ду, гӀалгӀай махкахь дукхах балахь, нохчий ларалуш ду, ӀатӀара, и цхьацца ролик сан йохуш, ӀатӀара бахьа дара. Цунах зулам хир ду, зулам ца хилча ӀатӀара бахьа дара. Тхо тахана ЦӀечу аьхкахь ду. ТӀаккха ЦӀечой тайпа хьадаьлла меттиг ю хӀара, прародина орстхой лоруш ю хӀара. ТӀаккха со нохчо а ву, тхан ворхӀе да нохчо хилла а ву. Тхо нохчий дац аьлча, стаг мила велахь а, тхан мостагӀа ву. ТӀаккха вай тахана хӀо нохчий къоман бух тӀехь ду вай. Иштта цхьа хӀуманаш ду вайна юкъахь. Дехьа болчара дуьйцуш, вай и территориальный спорана шаьш реза даций, шайгара латта хьадаьккхиний бохуш. Хабарш хазош бу уьш, и сацош бац уьш. Тхуна орстхошна дӀаала луур ду, царна дӀахазийта а луур ду. Таханлерчу дийнахь дехьа агӀор тхайн вежарий болу дела, орстхой эццахь бехаш болу дела. Оха и латта тхайн доллушехь, хӀо тхайн Ӏедало динчунна реза а хилла, цунна дуьхьало а ца йина, тхаьш хӀо Ӏедална муьтӀахь долу дела, тхо Ӏад Ӏийна, но уьш совцуш бац, уьш ца совцу. Бакъдерг аьлча, оха Рамзан-Хьаьже обращение йийр ю, и соглашение дӀа а яккхий, мел лахаре, 80-85 тысяч гектаров латта ду и. Малгобекский район, Сунженский район, часть Галашинского района, тӀаккха часть Назрановского района. И латтанаш орстхой ду, уьш орстхой хилчи, тхо нохчий хилча, и латтанаш нохчий хуьлу. ТӀаккха оха тхайн нохчий латтанаш хьадаха эр ду, уьш совцуш бацахь. Кхин цхьа вопрос дара. Оцу чохь гӀуллакх мел доцу хӀуманаш дуьйцуш оцу YouTube чохь нах бу. ТӀаккха орстхоша цхьацца хӀуманаш бохуш. Цаьрга ала лаьара суна, тахана мархий бутт бу, шоьга дӀовше ала ца лаьа суна, бух а боцуш, шаьш хьадевлла меттиг мичахь ю а ца хууш долу адамаш, шу и питанаш даржо а ца гӀерташ, Ӏад Ӏахьара, дика хир дара. Тхо тахана орстхой махкахь ду. Тхан дай баьхна меттигаш ерш. ТӀаккха хӀинца мужахой баьхначу меттехь, мужаганехь ду тхо. Иштта ца оьшуш дуьйцуш, хьекъал ца кхочуш дуьйцуш дуккха а нах бу-кх. Цаьрга а дист хир дара вай. Тхан дегӀар хӀун ду аьлча, яллаш бакъволу, шайна ца хуург ца дуьйцуш, цигахь дийцахь, миччахь дийцахь, шена цхьана хӀуманна нийсонан бакъонна тӀе ван лууш ша саг верг, кхузахь, кху Нохчийчохь, тхо долчу цигахь, ворхӀ гаран тӀера орстхой чу богӀуш, ворхӀ стаг ву хаьржина наха билгалвина. Хьан а дуьйли, хьан дага а довли, делахь хӀара а ма ду, важа а ма ду аьлла хьан аьлчахьана, оха тхайна хетарг дӀаэр ду. ТӀаккха вай барт а хир бара. ТӀаккха цундела вайн чӀогӀа куц дац, там бац. ХӀорш дуй, важа дуй ца бохуш, нохчий буй, баций, тхо къам дуй бохуш, къамел кхуза цхьана а агӀор догӀуш дац, тхуна иза цхьа вообще тхо цецдовлуш хӀума ду иза. Тхуьга тхо нохчий дац ма баха цхьана а дас. Тхо нохчий а долуш, тхан ворхӀе дайшка хьадаьхкина ду. Тхайн нохчийн махкахь а ду. ТӀаккха дехьа а дуккха а мужахой бу, Алай-мохк бохучу меттехь. Цигахь шайн бала болуш саг хьа а веана, оккхуза хьан вист хилчахьана, вай цхьа барт хир бара, и ца оьшуш долу къамел дика дац хьа а дийцича. Со тахана гена кхуза дай баьхна махка веана Авухера. Авухехь болчу орстхой цхьанна тайпана орстхой къам дарий, аьккхий къам дарий боху проблема яц. Авухехь болу бонна вайн вежарий нохчий бу, нохчий хила а хилла, тхан ворхӀе да а хилла, тхо а ду. Тхо цунах дозалла деш а ду. Тахана гена вайн цхьа псевдоисторикаш олу-кх вай. Иштта цхьа нах бу хьалхавитина. Вайн нохчийн истори галъяккха. А нохчийн истори цхьанна дага галъяккха лур йолуш яц, цундела нохчийн истори, вай нохчийн турпал кӀенташа шайн цӀийца язйина истори ю, цхьаннега галйоккхуьйтур йолуш яц. И вайн истори, вайн мохк, вайн къам ларон тахана гена вайн паччахь а ван. Тхо шуна эшначу меттехь шуна накъостий а дан, шуна вежарий а дан шуна. Тахана вай Мержа ду, вай кхузахь вовшахкхетта, орстхой дуккханчу мел волу бу, гӀандалой, цӀерачой, мержой, хьехарой, галай, мужахой, мел верг вовшахкхетта ву вай кхузахь. Тхо вовшахкхетар бахьана, вай дехьара цара дуьйцуш долу къамелаш ца дийча бакъахь хеташ, оцу къаьмнашна тхаьш реза доций дӀа а хоуьйтуш, тхо иштта вовшахкхетта ду. Вай къийса хӀума дац, дехьа а, сехьа а вежарш ду, я къийса хӀума дац. Вай цхьа нохчий ду вай, цхьа къам ду вай, цхьа ларам хила беза вайн юккъехь. Вовшийн даша а деза, вайн юккъе питана таса гӀерташ бу я, зулам дан гӀерташ бу я, и нах дӀасовсабан беза шаьш долу-долчохь. Тхан мохк ма къийса, тхан меттигаш ма къийса. ТӀаккха кхидӀа дерг а, шу шайна хаьа, тахана шу республика кхочуш цхьа-шиъ район дӀаеллий шайна хаьа, шу мохк дӀабеллий хаьа. ТӀаккха тахана шуьга мохк къуьйсуш дац тхо, тхайн махкахь ду, тхайн цӀахь ду. ТӀаккха цига Ӏаш болу вежаршка а хаза хьа а дуьйлий, цхьа вежарий а хилий, дӀахӀиттийта луур ду. Тхо кхуза гулдалар, кхуза дахкар бахьана хӀун дара? ХӀокху ца оьшу иштта цхьана вайн юкъахь ца товш долу къамелаш дуккха а юкъе девлла дела. Делахь хӀора тайпана тӀера хӀокху нохчашкахь, хӀокху Авухехь Ӏаш болу орстхой, цара билгалбаьхна куьг тхьамданаш бара, тхо цхьаьна а кхетта дистхилчий, делахь вай хӀара хӀумаш совца агӀо хӀун дича нислур яра техьа? Вайн юкъахь товш хӀумаш дацара уьш. Къамел деш верг со валахь а, хӀокху лаьтташ болчу массаре а бохуш ду, кхуза бахка аьтту болчу бо бисинчаьрга а бохуш ду. Нохчий вуй, гӀалгӀай вуй, орстхой вуй бохуш, иза хьаумаш Ӏада а дитина, оха нохчашкахь исс тукхам ду, оцу исс тукхамах орстхой цхьа тукхам ду. ТӀаккха вай ворхӀе дайшкахь дуьйна нохчий а болуш, хьабаьхкина хӀокху меттиге Ӏа а Ӏийна, багӀа а баьхна, бала а белла, шайн зама а яьккхина, дӀакхелхина бу вай дай. Цара лелийначунна хотя бы церан юьхь йина а, церан сий дина а, царна дуьхьал а хӀитта ма деза вай. Тахана хӀара дуьне мел ду хууш ца хилча. Цхьа жимма вовшийн ларам а болуш, вай вовшийн тӀекхаьччахь, салам-маршалла а дича, иза хьан агӀо йича бакъахь хеташ. Ца оьшуш хӀумаш дуй, уьш бакъахь дацара, вайн юкъахь товш дацара уьш. Тахана вай хӀара, вай кхаьчча а яра, тахана вай хӀара хӀумаш юкъа а даьхьна, цхьана дена лаам бара аьлла оцу юкъе. ХӀара вай хийро йоьлчий, къа дац хӀокху тӀаьхьа бохуш болчу кегийчий, кхеран къа мича даха деза. Вай цхьа жимма ийман чохь вай хилчий, Дала бохуш тӀетевжина а вай хилча, окхеран марзо, окхеран юкъаметтиг чӀагӀъеш, безам чӀагӀбеш, агӀо лан езаш дара, тӀаккха ша лело дезарг, дийца дезарг ца хууш волу саг Ӏад бахьа вара. Окхунах зулам дан а ца гӀерташ. Юкъахь и доза билгалдаьккхинчу хенахь, ГӀуллакх мел доцург ара а ваьлла, цхьа хӀумаш лелийра. И хӀун бахьана дара? Сен оьшуш дара и? ДӀабахана яра мохк. ХӀума хууш хилчахьана дуьйна, оцу ГӀалгӀай махкахь Сипсо-ГӀаларий, Алстирий дӀавуллар, Чермений, СовгӀатчий, Малгобекий дӀакхаччалц волуш. Цига Ӏаш болчу, дукхах болчу орстхоша со вевзаш ву, суна уьш бу иза. Со харцлехь, нагахь санна вай юкъаметтиг лелачу хенахь, со леллехь, харцо а оьцуш, шайн кхара дог ма дац шу. Вай даима вовшах кхетча, вай цхьаьна кхетча дина къамелаш хӀун дара? Деллахь, оцу махкахь дай а хӀиттина, хӀокхузахь меттигаш таеш, ницкъ кхочу агӀор некъ табеш, кешнаш тадеш, дола деш, дӀахӀуьттур ду бохуш. Цхьа хӀума дийцинера вай, къайман велан, хӀокху чохь ас дийцинарг араваьлча, иза сан хийцалуш, хӀунда дуьйцуш ду иза? Мегар дацара, сан тхан массеран дегӀар дара шуьга, Ӏад Ӏийча бакъахь дара. Вовшийн вайн юкъе гергарло чӀагӀо юй, гергарло чӀагӀло агӀо юй иза а боху. ТӀаккха вайн юкъе чам ца бойуш, дайне хӀумаш ца дийча, Ӏад Ӏийча бакъахь дара, всё равно и хир дац. Вайн хаа ма хаьа, и фартанг мел ду, дехьа дисина дакъа а хаьа вайна, окху шин куьйгалхочо и хӀума билгалдаьккхиний дела, цхьаъ хӀума ца дуьйцуш, Ӏад Ӏаш ма бу кхузахь берш. Иштта Ӏад Ӏан везий хаа ма деза мелхачунна а. Чам байа а ца гӀерташ. Чекхдер дац и, всё равно мел чӀогӀа дийца воьлча. ТӀаккха вай паччахьо хӀун боху, тӀаккха Рамзан-Хьаьжас? Масала, тхан бехк аша бу аьлла, шайн цхьа билгалдаккхахь, тхо шу къинтӀера бахьа денал карор ду тхуна. Тхо къерда баха цара. ТӀаккха шу иштта хир ду аьлла хета шайна. Делан пайхамаре, шайн сий ма дайхьара, вай сий ма дайхьара. Вай тахана, вай хӀун дийцахьа, гӀалгӀашна юкъа баьхкина, гӀалгӀай мотт буьйцу нах бу, нохчашна юкъехь нохчийн мотт буьйцу нах бу, уьш тахана хилла бац, йирмаллаш чубуьйкина нах бу уьш, цу хенахь цхьацца хилахь тахана баьӀнашкахь бу уьш. И нах вайна юкъе мел бу, вай барт хир бац.